Яковлев вулавӗсем ҫӗнӗлле иртрӗҫ. Хальхинче чӑваш драматургӗсен хайлавӗсене артистсем вуларӗҫ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче калем ӑстисем, артистсем, студентсем тата чӑваш литературипе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш литератури аталанӑвӗ Иван Яковлевпа тата Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак шкулта пулас педагогсем кӑна мар, чӑвашсен паллӑ поэчӗсемпе ҫыравҫисем те вӗреннӗ. Вӑл шутра Михаил Акимов, Гурий Комиссаров-Фантер, Марфа Трубина тата ыттисем те. Шӑпах вӗсен ӗҫӗсене сӳтсе яврӗҫ паян наци вулавӑшне пуҫтарӑннисем. Сухаласа час пӗтереймерӗ пулинех. Киле-ха, ҫӗрлех пулса кайман-ха. Тулта ту-у тенӗ сасӑ илтӗнет. Натюк чӳрече патне пырса пӑхать. Литература, искусство, чӗлхе, ӳнерлӗх, тӗрлӗ ӳнер сӑнӗсем. Ҫав япаласем пирки кашни кун шухӑшламалла, кашни кун мӗн те пулин тумалла, мӗн те пулин ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та паян эпир пӗрремӗш хут тенӗ пек чӑваш драмине е камитне, чӑваш пьесине, чӑваш драматургине ырӑ куҫпа пӑхакансене пухасшӑнччӗ. Пухрӑмӑр пулӗ, килчӗҫ, ҫынсем пулчӗҫ. Гурий Вантер чӑвашла-вырӑсла, пушкӑртла, латинла, тутарла, французла калаҫнӑ. Паллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, педагог, чӗлхеҫӗ авлану пьесине 1902 ҫулта ҫырса кӑларнӑ. Чӑваш драматургийӗн малтанхи утӑмӗсенчен пӗри пулса тӑрать ҫак хайлав. Ак ҫак вот шкулта вӗреннӗ чух Марфа Трубинне пӗрне питӗ лайӑх пӗлнӗ, нумай вуланӑ. Он тӗлӗнмелле чӗлхи, вӑл тӗлӗнтернӗ пире ҫав ҫырма пултарнӑ. Вӑл вӑхӑтрах ҫырма пултарнӑ ҫав пек тесе. Анчах та пирӗншӗн паян ак ҫӗнӗ автор Гурий Комиссаров тет, хӑҫан ҫырнӑ ӑна ку юрату ҫинчен кӗске кӑна калӑпӑр пьеса, питӗ кӗске, анчах та ҫав вӑхӑтра ҫак кӗске юратуллӑ пьеса вӑл классика мелӗпе ҫырнӑ. Вӑл вӑхӑтра калӑпӑр, чӑнах та вӑл классика пирӗншӗн пулса тухать. Вӑл вӑхӑтра ҫын пек ҫырма пултарни вӑл ҫак меле халӗ те драматургсем усӑ кураҫҫӗ. Трубина Марфин «Елик» текен произведени мана питӗ килӗшрӗ. Халӑх халапӗ. Унта чухӑн хӗре мӗне калаймарӑм-ха. Чухӑн хӗре ҫармӑса качча панӑ, хӑйӗн юратнӑ каччинчен уйрӑлса. Ӗнтӗ вӑл хӑйне чӑваш хӗрӗсен ячӗпе Атӑла парне туса шыва сикет. Лирикӑллӑ драмӑллӑ героиня пулнӑ май мана ҫак Хӗлик сӑнарӗ ҫывӑхрах ялти пурнӑҫра мар-ха. Гурий Комиссаровӑн кунта Евген текеннин ҫывӑх мана. Унта амӑш сӑнарӗсем пур. Ак эпир тӑваттӑн майлаштарса автор ячӗпе те вулатпӑр. Сцена вӗсем кӗске произведенисем пӗтӗмпех упранса юлайман кӗске сыпӑксем кӑна. Сирӗн хушса калама пур-и? Темех калаймӑп ӗнтӗ. Ну, революциччен те чӑваш авторӗсем произведенисем ҫырнӑ, драматурги тӑвас тенӗ, пысӑк ӗҫ тума пуҫланӑ вӗсем. Тен, вӗсен пысӑк халалӗсем юлнӑ. Ну, архивра упранса юлайман. Питӗ ӑслӑ ҫынсем нумай пулнӑ. Вӗсен мӗнӗсене, биографисене вулатпӑр та питӗ интереслӗ ҫынсем пулнӑ. Мӗнле чыслӑ авторсем. Трубина Марфи те, Гурий Комиссаров та, Михаил Акимов та. Вот вӗсен произведенийӗсене вуларӑмӑр. Пьесӑсем вуланипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ пуҫтарӑннисем. Килекенсенчен кашниех хӑйӗн шухӑшне уҫса пама пултарчӗ. Тӗлпулусене вара малашне те ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Денис Ноздрюхин.